Qaqortumi qinersisartuni ataatsimiititsinerit immikkoortuisa pingajuat maanna kingulliusorlu tassa aallartipparput. Partiillu sassartitaat taarsereermatigit maannakkut uagut piareerpugut. Qineqqusaartunut apeqqut taanna tikiinnariartigu, tassa videomik nassiussinikuuvoq Lone Steenholdt, atamulu apeqqutaa taanna tusataariartigu. Qineqqusaartunut tamanut. Kina siunissaq pujortarfiunngitsoq pimoorullugu suliniutigerusuppaa? Tamatta nalunngilarput nunatsinni pujortartarneq atugaasoq-pilussuuvoq. Meerartagut pujortaapput, ukiukitsuararsuullutik pujortartalertarput. Ullut tamaviisa takusaramikkit inersimasut sumi tamaani pujortaattut. Nunatsinnut akisuupilussuuvoq. Inuit amerlasuut napparsimapput, napparsimalertarput, qimaguttarput tupa pisuulluni. Taamaammat kina siunissaq pujortarfiunngitsoq pimoorullugu suliniutigerusuppaa? Qujanaq. Siunissaq pujortarfiunngitsoq. Tassa eqqaasinnaavarput nunarsuaq tamakkerlugu WHO misissuinerani paasinarsivoq nunatsinni atuartut aqqanilinniisut tungaanut ukiullit nunanut allanut sanilliullugit amerlanerujussuusut pujortartartut. Taava tassunga tunngatillugu uuma Lunep apeqqutaa siunissaq pujortarfiunngitsoq kiap qanorlu anguniarusuppaa? Aallaqqaammut nappaasoqanngeriarmat Vivian Motzfeldt, Siumut, ilissi nuna pujortarfiunngitsoq qanoq angussavisiuk? Qujanaq, aamma qujanarujussuaq apeqquteqartumut. Isumaqarpunga apeqqut annginneqartaanut pingaarutilerujussuusoq aammalu peqqinnarnerusumik inuuneqarnissamik iliuutsit massakkut ullumikkumut ingerlanneqarsimasut amerlasoorujussuupput. Kisianni meerartagut qiviassagaanni oqaatigineqartarpoq inuiaqatigiit tamarmik pisussaaqatigiitsit meerartaminnik perorsaanissamut. Ullumikkut tassani killiffigisatsinni isumaqarpunga piffissanngortoq inuiaqatigiittut naleqartitat oqallisigineqartariaqartut, taamaaliornikkut inersimasut tamatta meerartatsinnik akisussaalluta perorsaaqatigiinnissaq ingerlanniassagatsigit. Ilumoorsinnaanngilarmi meeqqat taama mikitigisut tupama atuisarnera taanna takussaasorujussuuvoq. Aamma ullumikkut meerarparujussuit inersimasunik uparuarneqarunik tusaanerat annikitsuaraarakasiuk. Kivitseqatigiinnissami aammalu tatigeqatigiinnermi inersimasut meeqqallu ataatsimoorneranni tatiginninni pitsaasoq pilerseqqinneqassappat perorsaaqatigiinnerlu tamatta ataatsikkoorluta kivissagutsigu, taava naleqartitat ataatsimoorluta oqallisigisariaqarpagut meerartagut tamatta akisussaaffigalugit perorsaaqataasinnaaniassagatta. Vivian, uku naleqartitat eqqaavatit. Tassa meeqqat pujortartartut uani aamma eqqaavagut. Kisiannili aamma soorlu 2018-imi ulluinnarni pujortartartut innuttaasut 52 procentiupput. Tassa affaa isinnilaarlugit. Taakkumi innuttaasut inersimasut pujortartarnerat annikillineqassappat qanoq ilissi aamma tassunga eqqarsarpisi? Tassa sutigut tamatigut sulineq ingerlanneqartariaqarpoq peqqinnanngitsumik inuuneqarnerup iliuuseqarfigineratigut. Tamatta soqutigisassaraarput aamma peqqinnissaqarfimmut aningaasarparujussuarnik tamanna naleqarpoq. Inuiaqatigiittut pujortannginnerulernissaq taanna isumaqarpunga aamma ukiuni kingullerni annertuumik takussutissaqartumik pitsaata tungaanut ingerlanneqarsimasoq. Taamaakkaluartoq suliat suli ingerlaqqittariaqarput peqqinnarnerusumik inuuneqarnissaq tamatta kissaatigaarput. Vivian Motzfeldt, Siumut, qujanaq. Tulliullutillu akissuteqartussat Inuit Ataqatigiit, Múte, qanoq ilissi uani takorluugaqarpisi? Siunissamut ukiuni qulini aggersunut 2030 tungaanut immitsinnut anguniagassinniarta, taamanikkussamut aalanerulernissatsinnik peqqinnerulernissatsinnillu inuiaqatigiittut ilaatigut timersoqatigiiffiit kattuffia aqqutigalugu anguniagassinnikuuvugut, aamma anguniagassinniarta taamanikkussamut massakkut pujortartartut affaannanngortinnissaannut inuiaqatigiit akisussaaqatigiinnerput tunngavigalugu kivitseqatigiinniarta peqqinnerulernissarput siunissamut suliariniartigu, taamaalilluta aamma meerartatsinnut maligassiuilluarneq aammalu pujortartarnerup nunatsinni annikillinnera aallaavigalugu inuiaat peqqissut aalanerusut aammalu pujortannginnerusut pilersillugit. Múte, uani oqarputit pujortartartut affaannanngortinnissaat taanna anguniarusullusiuk. Angussagaanni suunuku iliuuserineqassasut? Tassa pinaveersaartitsinermik annertuumik suliaqartariaqarpugut, aamma peqqinnerunissamik tamatta inuiaqatigiit ataasiakkaarluta akisussaaffeqarnerput, inuiaqatigiinnilu aamma kivitseqataanissatsinnut akisussaaffimmik tigusinitsigut inersimasut uagut maligassiuisariaqarpugut, taamaammat inuiaqatigiit piumaffigeqatigiitta akisussaaffimmik immitsinnut tunisa inuiaqatigiinnilu peqqinneruneq tunngavissinniarlugu meerartatsinnut maligassiuisut. Tassa pinaveersaartitsinermi aammalu inunnut ataasiakkaanut akisussaaffimmik tigusinermiippoq. Inuit Ataqatigiit tassa pinaveersaartitsineq inuillu aamma ataasiakkaat tassani akisussaaffianniilluni. Atassut Aqqalu Jeremiassen, ilissi qanoq innuttaasut pujortartarnerat annikillisissavisiuk? Ukiut minaarsuit kingumut qivialaarutta eqqarsaatersuutigalugu uagut nammineq atualeqqaarnitta nalaanni qiviaraanni pinaveersaartitsinermut periuseq atorneqartoq klasselokalini pujortartut ikkussat allaanngillat uagutsinnut ussassaarussuit. Soorunalimi tupinnanngilaq pujortartartut taama ullumikkut amerlatigimmata ukiut killigaluttuinnarlutillu. Minnerunngitsumik aamma qiviartariaqarparput uani atueriuseq qanoq una ittoq. Kikkunnukua pujortarnerpaajusut, pujortartartut tassani tupami atuinerpaajusut qiviassagaanni. Immaqa atugarissaartuni taavalu isertitakinnerusunut ataatsimut tamaasa isigissagaanni kikkut tassani atuinerpaanersut qiviartariaqarput, akitsoraluttuinnarnerisa pujortarnikinnerulertikkunnanngilaatigut ataatsimilluunniit. Allaanerusumik eqqarsartariaaseq ikkuttussaagipput una ulorianarnerani oqaluttuartuarneq. Inissaminiinngilaq, ajornaqaaq pujortakkerlutalu oqaluullugulu meeraq pujortassanngilatit, pujortassanngilatit, taanna aqqutissaanngilaq. Aqqalu uani ilaatigut akitsuutit tassa tupanut taakku qaffanneqarmata, akitsoraluarmata iluaqutaanngilaq. Ilissi qanoq arlaatigut pujortartartut ikilissappata qanoq iliussavisi? Paasisitsiniuseriuserput. Paasisitsiniariaaseq allanngortittariaqarparput uani. Eqqarsaatigigaanni ila oqaluttuuttuaraluarutsigu meeraq ulorianarpoq, ulorianarpoq, ulorianarpoq. Aatsaallimmi qanoq tassunga ussernartutut annertunerpaatut pitigissavaa. Eqqarsartariaaserput minniarutsigu imaattussaavoq motiivut pujortartarani torraavoq inuk peqqissut tassani takutillugu. Inuk qitiutillugu suliniarnermi uani oqartariaqarpugut pujortartarnginneruna motiiusoq, uagut pujortartarutta tipeqarnersuarput, tamakku suna tamaat eqqartorneqartarpoq, aamma meeqqat nuannarineq ajorpaat angajoqqaatit tipeqaraangata. Maligassiuiniarutta inunnik maligassiuisinnaasunik atortariaqarpugut ersisaarutiniunngitsoq. Maligassiuisinnaasut atorneqartariaqarput, ersisaarutaannaat taakku kisiisa sapinnagit. Hans Enoksen, Naleraq, ilissi qanoq isumaqarpisi? Uanga meeraallunga aatanninngaanniit oqarfigineqarnikuuvunga alliguit pujortartassanngilatit, suli ataasartunik kukunnikuunngilara. Tassa maligassiuineq. Ulluinnarni inuunermi tunngaviunerpaavoq uagut isigititsinerput kusanaatsorujussuaq meeqqanut inuusuttunullu. Pujortarneq annertuallaarujussuarpoq. Aqqusinermut avalakkutta sumi tamaani kimmivikorpassuit isiginnaarpagut. Inuit ilaasa katersorpaat, nammineersinnaanngingaaratta eqqarpagut, uagut nunaqarfitsinni kimmivikumik ataatsimilluunniit takuneq ajorpugut, tamatta takutitsiniaratta pitsaasumik maligassiuiniaratta amerlanerit taamaalertariaqarput, kalaallit imminut tatiginerulertariaqarput, pisortat kisiisa naatsorsuutigiunnaarlugit. Hansi, taava tassa imaappa ilissi politikkikkut arlaatigut iliuuseqassanngilasi, kisianni innuttaasut namminneq maligassiuissapput meeqqaminnut. Tassuuna taama politikkikkut suliarineqarsinnaanngilaq. Inupparujorujussuit peqataalertariaqarput, imminut piumaffigilertariaqarpugut, pitsaanerusumik isigititsinissarput meerartatsinnut inuusuttortatsinnullu paasititsiniaalerinnakkut qaangernavianngilarput makkua peqataanngippata. Peqataalertariaqarput tamatta. Hans Enoksen, qujanaq. Tassa maligassiuisariaqarpugunngooq. Nunatta Qitornai, ilissi qanoq isumaqarpisi? Ukiorpassuanngortuni massakkut inuiaqatigiinni naalakkersuinikkut Inatsisartuni aamma tamakkiisumik tunuliaqutserneqartartoq Inuuneritta maannakkut tre ingerlatarput pinaveersaartitsinermut tunngaveqarpoq. Taanna tamakkiisumik uagut tapersersorparput periuseqartariaqaratta pisortani aamma akuusariaqaratta innuttaasut peqqissusaannik akisussaaqataajumagatta. Ukiut tamaasa peqqinnissaqarfimmi 50 millioninik qaffaasarpugut aamma tupap peqqutigisaanik inuiaqatigiit peqqiilliormata. Taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilarput pinaveersaartitsineq annertunerusoq, meeqqanuinnaanngitsoq sammisoq inersimasorparparpassuit ullumikkut inuiaqatigiinni affaataluunniit sinnillit pujortaapput, taanna appartinniarutsigu pisortat pinngitsoornak tunuliaqutaasariaqarpugut aamma. Aleqa, uani ilaatigut Atassutip eqqaavaa uku pinaveersaartitsinerit meeraallutali takusartagaat pujortarneq ulorianarpoq. Unali kisianni maligassiuisinnaanissaq, ilissi pinaveersaartitsineq qanoq ittoq takorloorpisiuk? Tassa oqaatigisattut, Inuuneritta tre tamakkiisumik taperserparput. Aamma isumaqarpugut timersortartuvut pikkorissut aamma nuimasut atorluarnerusariaqarpagut atuarfinnut, peqatigiiffinnut, timersoqatigiiffinnut assigiinngitsunik peqataatillugit, timersorneq pujortarfiunngitsoq qanoq ittuuneranut oqariartuuteqarluta. Maannakkut aamma ajornartorsiutit angisoorujussuit tassaavoq snuusertut, tassa sukuloorlutik meerarpassuit pivaat. Tupamilluunniit quleriaammik suli ulorianarneruvoq. Suli tassani peqqutissaqartippaatigut iliuuseqarnerusariaqarpugut maannakkuminngaanniit. Pissusissamisuunnginnartut isigineqarunnaarniarluta pujortarneq inuiaqatigiit naaggaartunngortiffigisariaqarparput taanna. Aleqa, uani pinaveersaartitsinermut aningaasaliisarnerit taakku taava annertulissapput? Isumaqarpunga inuiaqatigiit inoqqortussatut eqqarsaatigalugu aningaasaliisarpugut qaffasittorujussuarmik allanut sanillersuuttakkatsinnut sanilliullugu. Taamaakkaluartoq torrallanngilarput, suli amerlavallaarujussuartut pujortarput. Taannalu allanngortinniarutsigit isumaqarpugut suleqatiserinerusariaqarpugut innuttaasut asuli paasitsiniutit piinnarnagit pikkorissut, maligassiuisut atornerusariaqarpagut meeqqat takorloorsinnaasaat tarrarsorfigisinnaasaallu. Aleqa Hammond Nunatta Qitornaaninngaanniit qujanaq. Tulliulluni akissuteqartussaq, Cecilia. Ilissi suleqatigiissitsisuninngaanniit qanoq uani akissuteqarniarpisi? Suleqatigiissitsisuninngaanniit siunertariuaannarparput, pinaveersaartitsineq, kisianni pinaveersaartitsineq piinnarnagu siusinnerusumik iliuuseqarsinnaanissaq. Ukua pinaveersaartitsisut eqqartorneqaannaavisut ukiorpassuit ingerlasut sunniuteqarpallaarneq ajorput pissutigalugu sunaana pissutaalluni taamaaliortoqartoq. Taanna nassaariumaneqarneq ajorami imaattaramik uku imaapput, uku aaqqissavarput, uku Ilissimi qanoq takorluugaqarpisi? Taakkua oqaatigivakka siusinnerusumik iliuuseqarneq. Toqqammavimmik nassaarsiniarneq, suna pissutaalluni taamaaliortoqartoq. Taava ukua Aatsaat taava tassanngaanniit iliuusissat nassaarineqarsinnaapput. Taava ukua pinaveersaartitsinernut aningaasat illikartinneqartartut annertusinissaat ilissi tapersersussuisiuk? Soorunami pinaveersaartitsineq tamatta uummateqarfigivarput. Kisianni pinaveersaartitsineq, pinaveersaartitsinerinnaannginnami iliuuserisassat ukua siusinnerusumik aallartittariaqaramik uani pinaveersaartitsineq ingerlasorujussuugami nunatsinni aatsaat pisoq pereeraangat aatsaat aallarnisaaneq aallartittarluni. Suleqatigiissitsisut qujanaq. Kingulliullutillu uunga akissuteqartussat tassa Demokraatit Jens Frederik Nielsen, ilissi uani qanoq akissuteqarusuppisi? Siullermik oqaatigineqartariaqarpoq uani akisussaasut annerpaarpaajusut angajoqqaat. Angajoqqaat akisussaaffigivara meeqqatik ilikkartissallugit pujortarneq ulorianartuusoq peqqinnanngitsuusorlu. Pisortaninngaanniit suliassarput annertuvoq, pitsaaliuinerit annertusartariaqarpagut, pinaveersaartitsisariaqarpugut, tigussaasumik uagut siunnersuuteqarnikuuvugut, pinaveersaartitsineq maannakkut Naalakkersuisoqarfiit arlalinnik aggulunneqarnikoq katersorniartigit, taanna ukkatariniartigu suli sakkortunerusumik, meeqqeriviit, meeqqat atuarfiit tamarmik ilanngullugit, kisianni una aamma oqaatigerusuppara. Siornatigut killilersuinersuit, saajulersuinersuillu atortarnikuupput ajornartorsiutigut tunuattut tassani toqqorlugit. Taanna aqqutissaanngilaq, ammasumik oqaluuserisinnaasariaqarpagut tamatta isigisinnaasatsinnik. Aap, Jens Frederik Nielsen, qujanaq. Tassa taamaalilluta una apeqqut tamanna akissuteqarfigineqareermat tulliullugu Joorup nikorfaqatigivaa apeqquteqartussaq sunaavamita. Ja, tassa qinersisartoq apeqquteqartussaq tassaavoq tullia, Clara Kleist, taanna akileraartarnermut tunngasumik apeqquteqarniarpoq, takanna. Goddag, qinersisartut tamassi. Qinersisartuunngilanga maani, Danmarkimut nuunnikuuvunga. Ukiut kingulliit pingasunngulersut Danmarkimi najugaqarpunga utoqqalinersiaqalerama. Utoqqalinersiallit uagutsitut atugallit, ukiut kingulliit taakkua ingerlaneranni. Atorfillit nuupput 20 tungaanoortut aappariit. Uanga nalunngisakka, nalusakka immaqa amerlanerusimassapput. Utoqqalinersiaqalerluni akileraartarneq Allannguuteqanngitsoq atugarilerlugu annernartorujussuuvoq. Suligallarama ajorinngilara 45 procenteertarlunga. Kisianni suliunnaarama utoqqalinersiaqalerlunga procent taanna allanngunngilaq. Taava eqqarsarpugut qanoq iliussaagut atugassagullu misissorlugit, taava tassa Qallunaat Nunaanni atugassagut pitsaanerummata Qallunaat Nunaanni nuuppugut. Qallunaat Nunaanni nuukkatta ingerlaannaq procentinik qulinik akileraarutip apparput. Taamaammat apeqqutiginiarpara akileraartarnermut tunngasut taakkua atugassaqartitaasut. Uagut soorunami maanga uterusukkatta kinguaagut aamma maaniimmata. Atugassaqartitaasut kikkut partiit sorliit sulissutigerusuppaat. Progressiv beskatning taanna Qallunaat Nunaanni atuuttoq. Amerlasoorpassuit taanna peqqutigalugu nuuttarput. Una. Qujanaq. Una immaqa apeqqut tamassi minutsikkaarlusi akissuteqarfigeriarussiuk, allat aamma angumerinerussavagut. Taamatut ittut Danmarkimut nuunnginnissaa pinaveersaartissagaanni utoqqalinersiallit eqqarsaatigalugit skatseertarnerat. Atassut ilissi qanoq akissuteqassavisi? Ippassaani Sisimiuni oqarnittut asuliinnaanngilaa Atassut utoqqaat partiianut taaneqartarnera. Utoqqartatsinnut suliniuteqarnerput annertuumik ingerlattareerparput, ilaatigut suliffeqartunik aappaqaraangata, inooqateqaraangata taamanna ilanngartuunneqartarneri akuersaarneqarsinnaanngilaq, aamma ukiorpassuarni taamanna akileraarnikut sooq utoqqalinersiuteqaleraangata akileraartittassuagut, minnerunngitsumillu namminneq katersai taamanna ilanngartuunneqartarneri utoqqalinersiaqartitsisuminninngaanniit, soraarnerussiaqartitsisuminninngaanniit pissusissamisuunngilaq inuup nammineq katersai ilanngartorlugit taamanna pineqartarneri. Atassummi erseqqissumik taanna politikkeqarfigaarput, utoqqalinersiallit skatseertarunnaartariaqarput, boligsikringikkullu aaqqissuunneqartariaqarput inissianik najugaqartut. Qujanaq. Aqqalu una aamma ilaatigut eqqaavaa progressiv beskatningi. Taannami ilissi arlaatigut Atassumminngaanniit eqqarsaatersuutigaasiuk? Naamik, progressiv beskatningi naaggaarparput, utoqqaat skatseertarunnaartikkusuppagut. Atassut qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Vivian Motzfeldt, Siumut. Tassa apeqqut taanna maluginiarpara sineriammi qineqqusaartuni tamanit taanna qaqinneqarpoq, tassa utoqqaat atugaat. Taassumaannaap takisitsissaqartippaatigut suliassaqartugut annertoorujussuarmik, aamma oqaatigissavara upernaaq manna ataatsimiinneq piviusunngortussaasimasuuppat suliat tassani tunngassuteqartut qaqinneqartussaagaluarmata. Meerartatta pisariaqartippaat utoqqartatik peqatigalugit maani nunatsinni ineeqataasallutik. Tamatta pisariaqartippagut utoqqartagut maani peqatigalugit ineeqatigiinneq ingerlatissallugu. Kulturit annaasagut annertoorujussuit tassannga aamma aallaaveqarput utoqqartagut Danmarkimut nutserartut amerlaqimmata. Ilaqutariit kinguaariit pingasut najorlutik pisassaat annertoorujussuaq tassannga annaanneqartarmat. Taamaammat qulequtaq taanna upernaamut qaqinneqartussaagaluartoq taanna qaqinneqarsaseq naatsorsuutigissavarsi qinersivik naammassiniariarpat progressiv beskatning eqqarsaatigissagaanni sulineq akilersinnaasariaqarpoq, taamaammat Siumut progressiv beskatningimut naaggaarpoq. Siumut progressiv beskatningimut naaggaarput, tassa akissarsiat aallaavigalugit annertussusaat tassani akileraartarneq pineqarpoq. Tulliullutik akissuteqartussat Jens Frederik Nielsen, takanna. Qujanaq, siullermik apeqqummi qujanarujussuaq, apeqqut pingaarutilik. Nunatsinni utoqqanngornissaq toqqissisimanartuusariaqarpoq. Tassa sinaakkutit pitsaanerusariaqarpoq utoqqattatsinnut. Siullermik aamma sulisartuninngaanniit tamanna aallartippoq. Inuuffigiuminarnerusariaqarpoq nunarput. Uanga maannakkut politikkimi pulagamali, malinnaasalerama-li qineqqusaarutaajuarpoq utoqqaat. Kisianni ajornartorsiut ataasiinnaajuaannarpoq. Aningaasassaqartinneqanngillat. Partiit ukiorpassuarni qineqqusaarutiginikuuaat, kisiannilu ineriartortitsinissaq atorfissaqartitarput sinaakkusiunnikuunngisaannarpaat, taamaammat qineqqusaarnermiiginnarnikuuvoq. Progressiv beskatning eqqaatillugu. Taanna uanga akerlerilluinnaqqissaarpara. Nalunngilara partiit ilai taanna akuerisaraat, uanga akuerinngivippara. Sooruna akerlerilluinnaqqissaarit? Progressiv beskatning pitsaasuunngilaq, orniginartuunngilaq ingerlalluarnissaq, ingerlalluarnerujuit annertunerusumik pisortaninngaanniit pillagaasussaagavit. Naamerluinnarpara. Demokraatit, qujanaq. Inuit Ataqatigiit, ilissi uunga qanoq akissuteqassavisi? Inuit Ataqatigiit ukiaq manna Inatsisartut ataatsimiinneranni una apeqqut tunngavigalugu tassunga aaqqiinissamut siunnersuummik qaqitsivugut. Tassalu utoqqartatta nunatsinni atugaat danskit aaqqissuussaanerat ittumik pitsaasumik atugaqarnerulernissaannut tunngavisseerusulluta, qineqqusaarutaaginnarneri naamaleqimmata, aammalu aaqqiissutissat Naalakkersuisunut suliakkiuppagut, ilaatigut aporfeqarsimappata aaqqissuussaanikkut, ilaatigut pisartagaqarnertik qaffappat ilanngarterneqassappata allatigut boligsikringikkut aaqqiivigineqarnissaa qulakkeerumallugu. Maani sanilliullugu naalakkersuisooqatigiit apeqqut taanna itigartippaat, massakkullu taamaammat qinigaaffimmi uani naammassineqareerluni alloriarfigineqarsinnaagaluartoq alloriarfigineqanngilaq. Naamaleqaaq qineqqusaarutaaginnarnera utoqqartagut nunatsinni ukiorparujorujorujussuarni uagut maani tummilluta inuusuttut periarfissaqarnitsinni tunngaviliisimasut periarfissinniartigit atugarissaarnerutillugit nunatta avataanukartiinnarnagit ilaqutariinnik pisariaqartippagut aamma inuiaqatigiinni aningaasarsiornikkut sulerusukkinullu aamma nunatsinni periarfissaannik tunisariaqarpagut. Inuit Ataqatigiit qujanaq. Demokraatit uunga akissuteqalaariarussi. Ja, tassa uagut akerliunngilagut aningaasamik inatsimmi pilersitsisoqalermat sooruna. Oqarnittut aningaasassaannik nassaarineqaqqaanngillat, iluareqqusaarluni saqqummiunneqarpoq kingulissatsinnut nunat karsiat 260 millionimik amigartoornissaa tassani qulakkeertussaavarput kisimik. Aamma boligsikringimik tunngasut aningaasartai qaffaannarlugit iluamik aaqqissuusseqqinnata aningaasat 1 kronimilluunniit annertunerusumik tigusaqarnavianngillat. Taamaammat aaqqissuusseqqittariaqarpugut suna tamaat isigalugu tamaat naqqaniit aaqqinneqartariaqarpoq. Demokraatit qujanaq. Tassa akisaqattaassinnaagaluarpusi, kisianni aamma allat partiit akisariaqarput. Naleraq, ilissi uunga progressiv beskatning eqqarsaatigalugu tassa akissarsiat annertussaasa aallaavigalugit akileraartarneq. Qanoq ilissi tassuuna politikkeqarpisi? Tassa ukiarmi Inatsisartuni oqallippugut sakkortuumik utoqqalinersiutit aaqqiivigineqarnissaat pillugu, partiit tamarmik peqataapput tassani. Taava aappassaaneernissaanut tamarmik tunuartilerput. Allaat naalakkersuisooqatigiit akissutaanik oqariartuutigineqarluni utoqqaat amerliartornerat ernumanartutut isigaarput. Aammalu utoqqarnut akissaqannginnerariarlutik selskabinut, angisoorsuarnut, pisuunut, utoqqaat ikiorumanngeriarlugit 162 millionit imaaliinnarlugit akuerivaat utoqqarnut akissaqannginnerarlutik. Hans. Uagut utoqqarnut akissaqarniarpugut, utoqqaat salliutinniarpagut. Qanoq utoqqarnut akissaqassavisi? Oqarpunga imaaliallaannarlutik selskabersuarnut 162 millioninik akiliipput, taakkuninngaanniit utoqqarnut pitsanngorsaatissat matuneqarsinnaagaluarput, utoqqaat massakkut amerlasuut ajoraluartumik aappariinnertik pappiaratsigut kipisarpaat avillutik uani pissarsiumallutik, taanna tarnikkut innarliinerup akuerineqarsinnaanngitsoq. Hansi. Unami akissarsiat aallaavigalugit tassa annertussaat aallaavigalugit akileraartarneq. Qanoq ilissi tassunga isumaqarpisi? Utoqqalinersiutinnut akileraarutit Danmarkimi ilaatigut pissaqassuseq malillugu nikerarput. Aamma taanna uagut atorsinnaavarput. Tassa akissaqarfigisariaqarpagut ukiorpassuarni sulisimasut. Ukiarmi ilungersuukkaluarparput, kisianni piumanngillat makku akissaqannginnerarlutik pisuunut aningaasat nuunneqarput. Hans Enoksen, qujanaq. Vivianne, naatsukullammik akissuteqalaariaruit. Qulequttat taanna inersuarmi oqqassitigineqaraangat tujorminartorujussuarmik misigisarpara. Isumaqarpunga massakkut qulequttat taanna qaqinneqaqattaarpoq, partiit tamarmik suleqatigiillutik qulequtaq pitsaasumik aaqqiissuteqarfigalugu suliariniarlussik. Tikkuartuunerit allallu utoqqaat pisariaqartinngilaat, pisariaqartitatuarivaat partiit tamarmik suleqatigiillutik pitsaasumik suliaqarnissaat. Vivianne, qujanaq. Nunatta Qitornai, Aleqa Hammond, ilissi uunga progressiv beskatningimut qanoq isummissavisi? Inuiaqatigiit pitsaasumik qaffasissumillu ilinniagaqarnissaannut kissaateqarfigivavut. Aammalu tassunga killikkaangata, angusaqaraangata, anginerusumik allaninngaanniit akileraartarnissaanut siunnerfeqarneq isumaqataaffiginngilarput. Killormuani isumaqarpugut inuiaqatigiinni aningaasarsiorneq ima sukkatigisumik aammalu pitsaatigisumik patajaatsigisumik inissisimasariaqarpoq. Pissakinnerit pissaqarnerullu aamma ilinniarsimannginnerusut ilinniarsimasullu tamarmik ajunngitsumik iluaqutigisariaqarpaat. Selskabsskat appartariaqarnerani oqariartorneq uagutsinnut uparuartuutigineqarpoq Naleqqaminngaanniit. Katuami saqqummiuppaat anguniakkaminnik saqqummiigamik oqarpat selskabsskatigut appartariaqarpoq, ittuut allatut oqalupput maani. Taavalu aamma utoqqalinersiuteqarnissamut siunnersuuteqarnermut pillugu oqarmata Inuit Ataqatigiikkormiut tunuartersimasugut 260 million koruuninik siunnersuuteqarput, koruuninnguarluunniit siunnersuutiginagu suminngaanniissanersoq asuli oqalunneruvoq. Nunatta. Isumaqarpunga pingaaruteqarpoq utoqqartatsinnut pillugit tigussaasut sumiingaanniillu aningaasalersortariaqarneranut minnerpaamik oqarsinnaasariaqarpoq Inatsisartuniikkaanni. Hansi, ittuat Naleqqakkut isumaat allanngorsimava? Aatsaanngooq taama nunatsinni aningaasarsiorneq pitsaatigisumik ingerlavoq. Naalakkersuisooqatigiit taama oqariartortarput. Kisianni sooruna taama pitsaatigisumik ingerlappat inuit anisitaasartut taama amerlatigisut sooruna utoqqarnut akissaqannginnerarlutik oqaluttut aningaasarsiorneq pitsaasimappat taava pissakinnerpaat taakku ikiorneqartariaqarput pissaqarnerpaanut aningaasat nuunneqaratik. Yes, qujanaq. Kingulliutillu akissuteqartussat suleqatigiissitsisut, ilissi uunga progressiv beskatningimik qanoq isummissavisi? Kiisami. Imaattoq, suleqatigiissitsisut angalanitsinni uteqattaarparput, uagut isumaqarpugut akileraarutit utoqqalinermorsialinni peertariaqarput. Qanoq aningaasartuutitai taakkua matussusissavagut. Ilanngaasivik systemerujussuaq sanaartorniarneqartoq 150 millioninik naleqarpoq. Imaaliallaannaq sanariaannaasorivaat, taamaanngilaq. Unami isertitat malillugit akissarsiat akileraartarneq taanna. Taanna ilissi atuutilissagaluarpisiuk? Uanga tassani Demokraatit isumaqatigerusunngivikkaluarlugit. Suleqatigiissitsisut qujanaq. Tassa apeqqut tamani akineqareerpoq, tullianut ingerlaqqinnialissaagut, tullialu apeqquteqartussaq. Ja, tassa massakkut apeqquteqartussaq tullia ateqarpoq Otto Kielsen, taanna naqinnerni ilisarinnissinnaannginnermut tunngasunut apeqqutissaqarpoq. Takanna Otto Kielsen. Kitaa, kitaa, Kujataani tikilluaritsi tamassi qineqqusaartut. Uanga imaannaanngitsorujussuarmik apeqqusaqarusuppunga. Meeraallarama atualeqqaarama taamanikkut ajornartorsiut assorungaangaarlugit atornikuuara. Allaat imatut ilinniarnanga atuarfik qimannikuuara 8. klassiinnarmik tikillunga nuunngitsoornikuullunga. Uanga apeqqutigerusuppara arlaat iserissat arlaat ilinniartitaanermut tassami naalakkersuisunngussaagaluarpoq suleqatigiillu una apeqqutigerusuppara, kiap sullissigerusuppaa nuna tamakkerlugu nalunngilarmi Kalaallit Nunaanni amerlasoorujussuuvoq naqinnermi ilisarinnissinnaanngitsut inuunermi ingerlariaqqissinnaanngitsut. Kiap sullissigerusuppaa tamanna atuarfimmilluunniit pilersissinnissaq. Nalunngilarmi højskolikkunni pikkorissaanut ingerlanneqartartut, qinnuteqartaraluarpunga taava tigusaanngitsoortarlunga tulleriiaat amerlasoorsimanermi. Taanna uanga paaserusuppara atuarfimmilluunniit, ajunngilaq mikisimilluunniit atuarfimmi pilersitsisinnaaneq naqinnermi ilisarinissinnaanngitsumut. Qujanaq. Tassa oqartoqartarpoq ilinniartitaaneq taanna aqqutaasoq. Ukulu naqinnerni ilisarinnissinnaanngitsut qanoq periarfissinneqassappat suleqatigiissitsisut, una minutsi kannersumik minutsi missaanik akisinnaasuugussiuk, qujanassagaluarpoq. Aappi, qujanarujussuaq apeqqutinnut, isumaqatigeqqeqqeqqinnaarpakkit, kisimiinngillat naqinnermik takunnissinnaanngitsoq ilinniarfissaminut amigaatillit. Tilioq angalaareernikuuvoq Kujataani. Tassani aamma nalunaarusiami takuneqarsinnaavoq. Immikkoortiterineq aamma Kujataani takuneqarsinnaasoq. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu taamaappoq. Uagut suleqatigiissitsisuninngaanniit isissagutta ilisarnaatigigatsigu sanngiinnerusut sorsuutigissallugit iserutta tamakkua suliarissavagut. Suleqatigiissitsisut qujanaq. Tulliullutillu akissuteqartussat Hans Enoksen, ilissi uani naqinnerni ilisarinnissinnaanngitsunik atuarfeqalernissaq sulissutigissavisiuk, imaluunniit qanoq sulissutigissavisiuk? Tassa uggornartorujussuuvoq taakkununnga isumaginninnerput killeqartorujussuummat, kisianni pimooruttariaqarpoq, inuppassuit malunnarpoq nunatsinni taanna ajornartorsiutigigaat, tassa assassornikkut allatigullu piginnaasanik ulikkaaraluartut atuarsinnaanermik paasinnissinnaaneq taanna killiliisuuvoq. Maani Qaqortumi ilinniarfinni peqarpugut, Taamaammat uani immaqa Qaqortumi ilinniarfiit atorluarnissaat aammalu maani pilersitsisinnaanissaq Kujataani suliffissaaleqineq annertoqimmat taava nutaamik aamma suliffiliorsinnaavugut ilinniarfimmik naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut atuarfissaannik pilersitsinikkut, uagut tassani aamma peqataassaagut ikiuunissatsinnut. Hans Enoksen, Naleraq, qujanaq. Tulliullutillu akissuteqartussat, Atassut, Aqqalu C. Jeremiassen, ilissi qanoq akissavisi? Tassa naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut, aap, nammineq uanga pisortanit ataatungaanut sulinngallarninni arlaleriarlunga naammattuuinikuuvunga. Taamannak annertuumik saaffiginninniarnerminni ajornartorsiuteqartumik paasisinnaaqaakka. Maannakkut qujanartumik ammanerusumik piartulerneri torrassuuvoq, nassuerutigineqariartulermat nunatsinni ajornartorsiutaasoq. Taava kisiannili isiginiagassaq tassaavoq inuttunukkut qanoq piginnaasaqartut, imaanngilaq naqinnernik ilisarinnissinnaannginnamik ilinniakkanik killilerneqassasut, allaat ilaatigut automekanikerinik peqarpoq, ilinniarsimasunik naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut. Qanormi aqqutissiuussuisigit? Pinngitsoorata tassani suliniuteqartariaqarpugut, ilaatigut pisariaqarpat naalagaaffeqatigut ikiortiserisinnaasariaqarpugut qanoq ilinniarfiginissaat, qanorlu suut suleriuseq atorsimaneraat tassani nunarput pitsaanerusumik naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut angusassaqartikkumallugu. Qujanaq. Atassut qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Inuit Ataqatigiit, Múte Bourup Egede, ilissi qanoq aqqutissiuussavisigit? Kikkut tamarmik inuiaqatigiinni inissaqartittariaqarpagut, tamaavitta piginnaaneqarpugut, inuiaqatigiinni tunniussassaqarpugut, piginnaanitta atorluarnissaanut aamma pisortat ilinniartitaanikkut atuartitaanikkut sinaakkusersuinerat tunngaveqartariaqarpoq. Tamaavitta ineriartorsinnaalluta inuiaqatigiinnullu tunniussassaqarsinnaanerput tunngavissinniarlugu. Taamaammat taamatut naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut atuartitaanik pitsanngorsartariaqarparput, piginnaanera atorluartariaqarparput, inuiaqatigiinni inoqatigut upperalugit piginnaanerat atorlualeraangatsigu kivitsisarput inuiaqatigiinni tunniussassanik. Múte, atuarfimmi taava pilersitsissavisi? Atuarfinnik inerisaasariaqarpugut, aamma annertusaasariaqarpugut siusissukkut taamatut unammilligassaqartut inoqatigut meerartagut paasereertassallugit, taamaalilluni ingerlariaqqinnissaminnut aamma ikiorneqarluarlutik pitsaasunillu sinaakkuteqarlutik inuiaqatigiinni aaqqissuussaanikkut inuiaqatigiinnullu aamma tunniussassaqarlutik ingerlaniassammata. Inuit Ataqatigiit qujanaq. Jens Frederik Nielsen, ilissi Demokraatininngaanniit aamma oqaatigisarparsi ilinniartitaaneq tassa aamma taanna aqqutaasoq. Qanoq aqqutissiuussuisigit naqinnernik ilisarinissinnaanngitsut? Siullermik qujanarujussuaq apeqqummut, pingaarutilimmut, inuppassuit ilumoorpoq taamatut nalaataqarpoq. Ullumikkut pisussaareerpugut, kommuni pisussaareerpoq meeqqat atuarfianni ilinniartitaanerup iluani taakkua naammattumik ilinniartinnissaannut aqqutissiuinissaq. Kisianni suliaq naammassineqarsimanngilaq, naammaginanngilaq 8. klassimi anisariaqarneq, taamatut innarluuttoq ersinngitsoq piginerani. Qanormi aaqqissuusseqqinnikkut ilinniartitaanerup iluani taakkua puigorneqassanngillat, inuiaqatigiit kalaallit inuit tamatta pisuussutaavugut pingaarutilik aqqutissiuunneqartariaqarpugut sulisunngornissatsinnut nunatsinni kivitseqataanissatsinnut. Soorunami unnaattukullannguamik. Taava atuarfimmi pilersitsissavisi? Isumaqarpunga aaqqissuusseqqinnikkut ilinniartitaanerup ilua tamakkiisoq isigisariaqaripput, oqassanngilanga uanga uani atuarfimmi pilersitsissuup uani ilinniartitaanerup iluani aaqqiissutissat ujartorneqarsinnaapput pitsaasut. Demokraatit qujanaq. Tulliullutik akissuteqartussat Siumut takanna. Qujanarlu apeqqutinnut. Inuit kikkulluunniit inunnguuseraat ineriartornissami ineriartorusunneq. Taamaammat qulequtaq itinerusumik taanna iserfigissagikku nalunngilara ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi suliat massakkut ingerlanneqarput siusinaartumik naqinnermik ilisarinnissinnaanngitsoq takuneqalertorniassammat taavalu tamatuma kingorna ikiorsiinerit aallartissinnaaniassammata. Siusinaartumik takunnissinnaaneq massakkut suliat inerisarneqarput, kisianni aamma ineqarpoq ilissitullu ittunik piffissami siusinnerusumi ikiorsiisut immaqaluunniit takunnissinnaasut taamaattut piunnginnerani pitsaanngitsumik atugaqartinneqarsoq. Taakkua qanoq ikiussavisigit? Isumaqarpunga ullumikkut avatangiisitsinnut periarfissarpassuit pigigigut, aamma maani Kujataani højskoleqarpoq, tamakku atorluarneqarsinnaapput, tamatta ineriartornissatsinnut pisariaqartitsivugut, aamma assaat sulisinnaasut tamarmik atorfissaqartinneqarput. Taamaammat nalunngilara suliat inerisaanerit ingerlanneqartut siusinaartumik takunnissinnaaneq taanna pitsaanerusoq nunatsinni pigilerneqarniassammat. Siumut qujanaq. Naggasiullugulu akissuteqartussat Nunatta Qitornai, Aleqa Hammond takanna. Inuiaqatigiinni ilinniartitaanerup qaffassarniarneqarnerani sulinitsinni torrallanneqarsimanngitsoq tassaavoq ukua Naqinnernik takunnissinnaanngitsut ikiorserneqarnerat ajorluinnartumik inissisimavoq. Aamma autismeqartut aamma inissisimanerat ajorluinnartumik inissisimavoq. Aammalu inuiaqatigiinni atuartuutitta sanngiinnerusut tamaasa ataatsikkorsuaq inissittarnerat kukkuneruvoq. Uagut imannak siunnersuuteqarpugut. Beskæftigelsescenterimi pilersitsisoqartariaqarpoq. Tassalu inuiaqatigiinni taakkununngaqqissaaq atuarfimmi pilersitsisoqartariaqarpoq. Ilinniartillugu atuarsinnaanissaanut, sulisartunngornissaanut piareersarlugit aammalu ilikkarpata aamma ingerlariaqqiffissaanut siunnersuisarfimmik ataatsimoorfiusartumik pisariaqartitsivugut. Maannakkut sapernerusunut ilioraannginnarneq aaqqiinerunngilaq, takunaveersaarineruvoq ajornartorsiutit annertussutaanik. Isumaqarpunga pilersitsisariaqartugut, taakkununngaqqissaaq immikkut siunnerfeqartumik inummata amerlasuut nunatsinni isigineqanngitsut. Nuitta Qitornai, qujanaq. Tassa taamaalilluta una apeqqut partiinit tamanit akissutigineqareerpoq, aamma naammassiliivippugut. Kingulliullugulu sammisassarput tassa partiit minutsimik naggasiisussaapput. Makitsinerpullu maannakkut killormoorlaarlugu suleqatigiissitsisut. Cecilia Jakobsen, piareeqqavit minutsimik oqaaseqarnissannut. Minutsi aallartippoq, takanna. Siullermik. Suleqatigiissitsisut pingaartitaraat inuk naleqartinnissaa allatulli. Uagutsinnut pingaaruteqarpoq inuit kiserliortut, anniartut, sapileqqasut, sakkussaanik tuninissaat inuunerminni ajunnginnerpaamik ingerlaniassammata. Suleqatigiissitsisut namminersulernissamik immaqaluunniit mittarfissuit suaartaatiginngilaat. Suaartaatigaarput sanngiinnerusut ikiortariallit, meeqqat utoqqaat innarluutillit tarnikkullu napparsimasut. Suaartaatigaarput naalagaaffeqatigiinneq qimannagu nukittorsartigu. Pissutigalugu inuup inuuneranik pilliuteqaannarsinnaanngilagut nuna siuarsarniaannarlugu. Qujanaq. Minutsi naammassinngilaarlugu suleqatigiissitsisut Cecilia Jakobsen, qujanaq. Tulliullutillu oqaaseqartussaq Vivian Motzfeldt, Siumut, minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq. Qujanarlu unnummi qineqqusaaqatinnut aammalu maani najuutusi tamassi aammalu sineriammi tamassi malinnaassisi. Kalaaleq nunamini ajorsartunngortinneqassanngippat qinikkat ikioqatigiinnerusut qinersisartut pisariaqartingaarpaat. Ataatsimoorneq nunatsinni pisariaqarteqarpoq annertoorujussuaq. Suliassat oqumaatorsuit pitsaasumik naammassineqassappata qinikkani ikioqatigiinneq, kalaaleqatigiinneq ikioqatigiinneq taanna annertunerusoq pisariaqartipparput. Kalaallit nunamini neriummik peqassappat inerisaanerit ingerlasariaqarput, kinaassuserput, oqaatsigut, kulturerput aallaavigalugit. Ullumikkut ingerlatitaanitsinni annertoorujussuarmik pisariaqartinneqartoq soorunami ilinniarsimassitsimiipput, kisianni assaat sulisinnaasut taakkutuulli naleqartigipput. Namminersulissagutta tamatta pisariaqartinneqarpugut, qujanarlu unnuk manna. Minutsi naammasseqqinnaarlugu. Tulliulluni Nunatta Qitornai Aleqa Hammond, minutsi aallartippoq, takanna. Inuiaqatigiit kalaallit pisariaqartippagut aatsitassarsiornikkut periarfissiissutigut isumatusartumik atussallutigit. Inuiaqatigiit pisariaqartipparput aalisarneq ukiuni amerlasuuni siumut isigisumik ineriartorfiusoq inuiaqatigiinni iluaqutissaq. Takornariaqarneq tulluusimaarutigalugu tikikkuminarsarluta sulissuugut. Avissaartuuttut naaggaarpagut. Aalajangernaveersaartut naaggaarpagut. Aammalu aningaasalersorneqanngitsumik siunnersuuteqartut naaggaarpagut. Akisussaaffimmik tamakkiisumik tigusilluta, nukittulluta Nunatta Qitornaani sulinerput Inatsisartuni nangeqqissavarput. Inuiaqatigiit qinersivik ataasiinnaavoq, nunatta aqunneqarnera ataasiinnaavoq, taamaattumik ataasiinnarmik naligiissillugu inuiaqatigiit ineriartorfigissavagut. Nunatsinni inuit tamaasa pisariaqartikkatsigit, kinannguaq kinarsuarluunniit tamaasa suleqatiserivavut, nunarput tamattaalluta kivikkumagatsigu, allat taakkua alloriartitsinaveersaarnerit kiisami qaangerniarneqartariaqarput, aalajangersinnaasumik, qimaasaqattaanngitsumik, suleqataasinnaasumik naatsorsuutigisinnaavatsigu. Qujanarlu. Minutsi naammassivoq, Nunatta Qitornai qujanaq. Tulliulluni Hans Enoksen, minutsi aallartippoq, takanna. Pinngitsaaliilluni soraarnerusussiassanik akissarsiakitsunut katersuitsineq unitsinneqassaaq, atorunnaarsinneqassaaq, inuuniarnikkut atugaat taakkua ilungersunangaarmata. Illoqarnikkut akit nammassinnaanngisagut akilersorneqartut taakku unitsinneqartariaqarput, selskabit iluanaarnissaa kisimi suliarineqarsinnaanngilaq innuttaasut puigorlugit. Aammalu utoqqaat siusinaartumillu soraarnerusussiallit atugaat pitsaanerulersinneqartariaqarput, akuerineqarsinnaanngilaq aatsaannguaq taama nuna aningaasarsiornikkut qaffasitsisumik ingerlasoq. Aappariit qimattariaqartarput pappiaqqatigut avittariaqartarput aappani oorimi pissarsitinniarlugu, taamatut utoqqaat pineqarsinnaanngillat sulisinnaajunnaarnersiutillillu. Selskabersuit iluanaariartuinnartut aalisarnermut inatsisissaq suliarineqarpoq, selskabit angisuut aallaavigalugit aaqqissuussiniarluni uffa maani aalisartut sinerissami amerlasuut pisassaqanngitsulluunniit, taamaattumik ajukkunnata Naleqqami qineqqusaarpugut. Tulliulluni Atassut Aqqalu Sija Jeremiassen minutsi aallartippoq, takanna. Ataqqinartut qinersisartut, Qaqortormiut, nunarpullu tamakkerlugu TV-kkut malinnaasut, qujanarujussuaq unnuk manna uunga qineqqusaarnermut ingerlanneqartumut. Maanna tassa qinersigaluttualeqaagut, piffissanngorporlu maannakkut eqqarsartaatsitta allanngoriartuaartinneqartariaqalerneranik, tassalu oqarsuunga Atassut partiiuvoq liberaaliusoq, inuussutissarsiornermut kiffaanngissutimullu annertuumik suliniuteqartuusoq. Minnerunngitsumillu inuiaqatigiinni toqqissisimanissaq pilersinniarlugu Atassummi oqariartuutigivarput uranni partiiqanngilaq. Uranni partiiqanngimmat oqariartuutigivarput innuttaasut tamanna aalajangertariaqarpaat taasinermikkut, tassuunalu aatsaat avissaartuussutaaqisut tamakku takusinnaalerumaratsigit qanoq inuiaqatigiinnik inissisimatinneqarnersut. Minnerunngitsumillu qitiusumik aqutsinerujussuup millisarneqarnissaa eqqarsaatigalugu tamakkua sulissutigissavagut. Qinersilluakutsoorniarisi, inuk qitiutillugu qinersigisi. Tassa Atassut. Naammassivoq Atassut, qujanaq. Tulliusullu Demokraatit Jens Frederik Nielsen minutsi aallartippoq, takanna. Qujanaq, qujanaq aamma unnuk manna oqallinnermut nuannersumut. Demokraatini ajukkutinngilagut, akisussaaffimmi tigusinissatsinnut piareersimavugut. Qinersivinngormat aasiit neriorsuuterparparpassuit miloriunneqarput aningaasalersorneqanngitsut. Inuiaqatigiit kalaallit apeqqusiisinnaanersi ikissiuk ineriartortitsisariaqarpugut, uanga neriorsuuterpassuit pilersissagutsigit, selskabersuit eqqartorneqarput, selskabeqartariaqarpugut aningaasarsiortut suliffissanik qulakkeerniarutta, inuiaqatigiit akisussaaffigiagaanerat, kiffaanngissusiagaanerat ukiut kingullerni 30 aqutsisorpassuarnik unittariaqarpoq maannakkut. Sulisartut nammakkersorneqarnerat akileraarutikkut annikillisartariaqarparput, nunarput Kalaallit Nunaat inuuffigiuminarnerusariaqarpoq, suliffissat ataavartut takornarialerinermi, aalisarnermi, minnerunngitsumillu aatsitassarsiornerup iluani pilersittariaqarpagut. Uumaatsut, uumasut pisuussutigut atorluarnerisigut nunarput namminiilivikkumaarpoq. Demokraatit qinerisigut, qujanaq. Minutsi naammasseriarmat kingulliullutillu naggasiisussat Inuit Ataqatigiit Múte Bourup Egede minutsi aallartippoq, takanna. Unnummut qujanaq. Unnummut tusaasarput takusarpullu tassaavoq pissutsit pisoqalisut, tassalu akerleriissutit aallaavigalugit politikkikkut ingerlanissamik oqallinneq. Nunatsinni siuttoq tassaasanngilaq partiit allat isumaanik asissuilluni ataqqinaatissaminik ujartuisoq. Nunatsinni siuttoq tassaasaaq inuiaqatigiit ataatsimoorfissaanik siuttuusoq, inuiaqatigiit partiillu ataatsimoorlutik akerleriissutitik aallaaviginagit siuttoqarlutik siulersorneqartut, piffissamummi nutaamik ikaarsaalerpugut, meerartatta siunissaat ilusilersulerparput, ataatsimoorneq aallaavigisariaqalerparput, pissutsit pisoqalisut akerleriissutillu aallaavigalugu ingerlatsineq naammalerpoq. Piffissamut nutaamut ikaarsaaqatiginiarta ataatsimoorneq nukigalugu inuiaat kalaallit ataatsimooraangamik akiugassaajunnaarlutik angusassatik angusarpaat. Minutsi naammassinngitsoq. Tassa taamaalilluta Inuit Ataqatigiit qujanaq. Tassa taamaalilluta uagut Joorut maani qinersisartuni ataatsimiititsinerput naammassinialissavarput. Eqqaasinnaavarput Inatsisartuni qineqqusaartitsinerit apeqquteqarfiusinnaasut kingullersaat Nuummi tallimanngornermi aprilip aappaani aallakaatinneqartussaammat. Taanna kisianni pitinnagu tassa Inatsisartunut sassartunut apeqqarissaarnerit pingasuusut siullersaat ataasinngorpat aallakaatissavarput. Apeqqarissaarnerit Nuummi GUX-ip inersuaani ingerlanneqartussaapput. Apeqquteqartoqarsinnaassanngilaq kisiannili soorunalimi isiginnaariarlutit tikilluaqquagut. Eqqaamallugu nittartakkatsinni KNR.gl-imi qinersinissamut allaaserisat aamma atuarsinnaavatit. Taavalu aamma Facebookimi quppernitsinni KNR-imi qinersineq iserfigalugu Messengerikkut aamma apeqquteqarsinnaavutit, aamma tassani aallakaatitassat qinersinermut tunngasut isiginnaarneqarsinnaapput. Unnummut qujanaq.